bosku. Tuh rumahnya ringan sekali nih. Jadi kalau pakai mesin 328 gasnya cuma setengah lah, tergantung teman-teman aja yang motong, yang menggunakan. Paling banyak ya setengah, tapi bagus sih. Sekarang saya coba lagi nih.
Kalau dibalik ke atas, yang di bawah ini taruh ke atas, dia agak susah kalau di rumput tebal. Dia mentul-mentul alias sering ngelos, terlalu longgar dia. Jadi harus dibalik seperti ini. Nih, saya pakai talinya panjang. Bos, tuh. Tuh. Lumayan luas. Ini tebal ini rumputnya nih, campur dengan tali-tali akar juga. Nih. Tuh. Tali akarnya itu seperti ini, teman-teman. Nih, seperti ini nih. Ini yang bikin belit juga nih. Tuh. Oke, mungkin itu saja dulu videonya. Sekian dan terima kasih. Thank you.